Wel, croeso mawr iawn i chi nôl ato ni i Gylch y Gwartheg ac i ni nôl gyda'r Gwartheg Duon Cymreig a dyma'r Pencampwriaeth fan hyn nawr, Pencampwriaeth y Gwartheg Duon yn y sioe fawr eleni. Y tarw mawr yn erbyn yr heffer, hafod yr esgob a'r fywch wrth gwrs a'r beirniad Mr Malcolm James o Sir Gar sydd ar dasg. Wel ddewis Pencampwr y sioe. Mi ai o gwmpas mae'n dipyn o bobl yn gwylio i ofyn fan hyn pwy maen nhw'n meddwl sy'n mynd i ennill. Ydych chi'n siarad Cymraeg? Siwmar hwyl? Di'n iawn, thank you. Be ti'n meddwl o'r Pencampwriaeth ba? Di'n mynd i bod yn agos, di. Pa un dy ffefryn di? Wel, dwi'n chwarae rygbi efo'r coach yn canol, so fi'n ai fi dewis fo. Wel, ti weid nhw, te? Ie, hawsach di. Heffer hafod yr esgob felly i ti? Ie. Mae'n heffer dda? Di, diolch di. Da iawn wir. Ei, diolch boes, mwynhewch y sioe. Os ffefryn gen ti? Oes, rhywun un. Yr un yn y canol, hafod yr esgob. Da iawn wir. Beth amdano ti? O'r un yn y canol hefyd. Da iawn, boes. Diolch i chi. Pnawn da, os ffefryn da chi yn y Pencampwriaeth yma? Oes. Y ganol, swn i, rhaid i. Heffer hafod yr esgob? Ie, bendant. Mae'n rhywbeth rhaid special amdani yn does. A beth amdano chi, sir? Ie, mae'n effa'r gywir iawn, swn i ddweud. Yndi, mae'n anodd i chyfo. Mae'r tarw ma'n un pert hefyd, tarw Hugh Jones. Yndi. Ond tas dy beirniad, gwni weld, ie. Wel, siw mae'n mynd. Mwynhewch ar oswn i weld nawr le mae'r garden goch mae'n mynd, ond y pobl, y beirniad answyddogol, y pobl sydd o gwmpas y cylch rhan fwy o'n mynd am yr heffer yn y canol, heffer hafod yr esgob. Ond gawn ni weld nawr le mae'r garden goch yma am fynd felly. Y niferoedd yn y sioe eleni gyda'r uchaf maen nhw wedi bod ers 10 mlynedd sydd mor braf i weld. A mi fydde dau, a gyntaf yn ddyn y Gwartheg Duon Cymreig, Dau Jones Llanliar wedi bod wrth i fodd yn gweld y safon. A mae wedi mynd am y tarw! Hugh Jones a'i darw! Wedi mynd â hi! Wel, am eiliad i Hugh a'r teulu. O Geredigion wrth gwrs, wel. A heffer hafod yr esgob yn ail. A mi ai mewn at Hugh yn syth i'w long y farche. Wel, Hugh bach. Sioe'r Cardis a drycha, ti wedi neud i? Yn hollol yn do fe, yn hollol. Tym o holi yn gwell yn allan ni. Siwt deimlad yw i boi? O, anhygoel i bod yn onest ydy. Wy'n crynu nawr. Oedd y heffer yn erbyn heffer hafod yr esgob, wel oedd y ddwy arall mor gryf hefyd. Mae'n wartheg cryf yma eleni. Difrifol o gryf. Mae'r dosbarthiadau gorau sy'n bod yn Gwartheg Duon ers llawer dydd yma. A mae'n... Wia, mae fi balchder mawr wylltio allan ar uwch ben y bopeth heddi. Wy'n bod mor agos o blaen ond methu gwneud y cam drwytha yma. A hyn sioe'r Cardis, mae'n ddwrnod special iawn i chi boi. Special difrifol heddi. Arbennig. Da iawn ti boi. Pob lwc yn awr ma'n y Pencampwriaeth. Diolch yn fawr ti. Da iawn. Oce.